أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gobe malwan ba balada de mission wele sira kadade daza so wuro ko bone sanda bata Syria lando so ila da Syria bela boro da zulo so se da lafiya na de umri zalade betalatin do ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina da sahabuwa no barak bata be ga belen ne bota kana al betaladana so wuro ko bone e jonj de ko korwa chele da e yozi da ne al jannada no vituru la gbami da pe na mau keye enami agbe eyemi vado nkekeya mau ne vimianu mau bi yairani no gbakule mi be ngono la Muhammad sallallahu alaihi wasallam gbakule ba posto sabio mau ne vimianu mau bi yairani no gbakule ma le vide siade le anyingba bliboji ye mido wezo na mi le mi abe bele da be mission ji nyawe le toji mugobia maluwamba eso de solida sinyere de ke jawuna ke dangale bezene amma ko zuwana tom kadade esawruk bon we vida de Qur'an da bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim isu wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan jamo sode matremele eso berinda aya kana ke da sesda malwamba dila no kudumo ditano diyozi 'ala al-birr kazode landa na umiren pata belloro eso ziri bawe ni de wembire da bawe nde doda bara de chore dana jamo bi so walanda furu namele inge so wa jem firda bi yodoni de sirkala tele wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan dika sanadama ala aci de lam dikala no ko dumo ala aci de lam dikatano ala aci de lam dikala no ko dumo e bertere de tonda yaadi kala no ko dumo lille billoro e beretere jamo lotane jamo malu wamba mazu doge so matinaci doge so matinaci biyele la da sada ce cirezu wensi da dele sabanye sona abala samata wannan ga sai Allahumma wahhid kalimatal muslimina ala alhaq isi sawru kon la malu wamba no ko dumo tuvunu roze biyele mo gobiya tembiya ko to kolibiya de solonde dan da zolo se sole maluwamba no kodumo be na be teta biga ela wono kodumo wero bobotero imulidero irikichiro miliro ay biyene nyanna ra balege de gati se sole maluwamba no kodumo ge ela wono kodumo weroze e sotal lera no kodumo fasito vunu roze bile de besala la kar farandakem biyele no kudumo dan jahana maluwan de ke bala no kudumo boyyo maluwande de ke bala no kudumo baya doke na sunna de ke bala no kudumo bikabu botana bolota jamo bele de ke bele de no kudumo ge so doda biyela nyogo ninna de solundu wata se sola yani se sola alfawa no kudumo e solo no kudumo nyinida bangmatu tovunu ya bebele wote biyel da zulu gase solo wono kudumo tovonun de matarada biyela de bilega da zulu si solo wono kudumo tovonun de matarada abili zuwon babele bege tovonun matarana jama'a sebele bo vudama asebele ba dalnadama asebele bo zole dama asebele ba lana kudumo wo mabale do bale badan gas ba mutu tovonun billi ze bale do follow bale do bale no kudumo bo botu rozi kambe de kede bo do fudede e soru kon yiltele na vitulu law mawbona mi be wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan ebe mi on ma le viwa mi do la no nu de ka allo mi anono le enunwe wo mi
maube khossebe moji miya wonu de ka nene be gbolo eye ke be gbolo nene voade egbe ndenami ebe vo min gba wonu de ka le vodadami min gba wonu de ka le amobe mama domebe e dowo womi vogbe wala sangole globe maune na malevio enudeka le nukentiu maune na enudeka no tafa mowa no na maune na enudeka wala no blewano no wa maune na enudeka wala no dajia maune na enudeka wala no yiboko no gbo aw eye na no lese mia no vi arabo ke o jesima wa oyo ngbona be maune na malevio enudeka wala bonu aw be maune na malevio enudeka le nyatepeji do mi ma te gbona mesia me la nyingbaji alo malevio la nyingbabe no na nyatepeji aw fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir nene ma wo amedo la le nyatepe amedo la gbe enti ne mim jabia choma obo de mi agbona ma obe ne wo malevio enudeka le nyatepeji eye la na be denga popode va do na amedo ame yo lo nyatepea maula chawda de tepedeka ame yo gbe nyatepea maula chawchanda de tepedeka nene be la joyo ame yo lo nyatepe gbapla ame yo me lo nyatepe wa ame yo leji be sunna nyenyi ngogbe ame yo legbe sunna ame yo tauhid le wasi gbapla ame yo le yibo ko no gbo alo le yuvodu si ogbo o mati no tepedeka o aje maube ejide deka me de satana mate no funu eye mauchala no funu tepeke satana le maume no na funu tepeke maule ya satana megogo na funu idan maune womi enudeka le nyatepe gboblomi le nunye wo womi enu ye maule jiwo maune vimiano biela mo gobia maluwamba aseda basan la kare dadam bezir la rar patata la sadala do rozis bofuto vunum kama sowa ala aljanna na kala kowe wala ni minibuwe amma won bidan jihad na gasase won babale bege ale heri landa bege tovunu furana abele bo zole tovunu so wallan bele no kodumo a e so tiz bele e tabele le zebele bo jo forlo kodumo tovunu mataramere kabale ballan bele bede timere bende wo babale mu do bele badan ja tovunu na e so walle zebele ge se forlo biyele da dam bezo de solos maluwan barak pata a e solo wono kudumo de kaduzuma e solo wono kudumo bo jobele ba ne bere fede de ibaringa bajamba zawe bela bo joso so wala wono kudumo de kaballam summa amanu summa kafaru bitam bezbala aseda zolo so se solo maluwan ban no kudumo to vonu roze na siriya roze bela be de satkinna a so wala zuwo maga bela badan ja to vonuna e so wala ze bela folo o mele ba zole to vonuna bela bodo ke damar ke bela bodo ke na to vonu kembende yawmala to modani kaso biyela sinje dana nyan na solondu wada bata dana bo joye zira de solondu dana sebala alfa wa tla sese bala no kodomo ese sola alfa wa no kodomo e solo no kodomo we rose jamo mede dengre dayo e sola alfa wa no kodomo we ro e solo no kodomo be le wa zulam e solo no kodomo bembele bo boti e solo no kodomo ba do badanja dama de ketele ga danjade bielena de solo wan sulundu wata do solo kazo e sola alfa wano kodumo tovonu materda jamo do suru tombucheni tovonu materda biyeli na kifembilanda biyeli wo mbabala badanja tovonu matere wo mbabala badanja kifembilanna bado be alfa wa so walazi wo folo de ka so iketi da wo mbazole tovonu ka bozole kifembilanna beledo balan tovonu bende jamo betam beze bela kifembi na ke da veni bi bo chode dara ko donde asemi ni bedane bloga ni ramatani abi yozu mo bazole tovonunna ne mo bele badanja tovonunna dozo les barnga bo sole de bo jode da ko aseda ni badane kabo weni zole tovonunna le khairi la ba wurende le zole sil tovonum e le zole sil zal khairi weni le danja na lo wanyule won barasile badan bizbla asemi ni badane biela solonde ga de nyozi e sogu bone ela maluwan banno kodumo to vunuro abe labela da za so
e sola alfawa no kudu moto vunu matira da bila bila da za so ngo bila ga danjade bila ga so wanja nada e suru pon la da bide ku jo mugo be malwomba ami wole si era na bere de matira na nyane sese dare pata dallan la ilaha illa allah woge bilde ge ro kodonge bade mata da ahmadiyya wala la ilaha dano kodonge shiya wala la ilaha dano kodonge tribiya dina wala la ilaha illa allah dano kodonge subhanallah subhanallah jamo kalimatu la ilaha illa allah arwani bugutolu kide kutolu wen kinyane kina bi yeli ku yundele sabe da ke ba wenu wala la ilaha illa allah na ge na so deni bide ke bele la mahbuda bihaq illa allah esi sona rfe balla mi boto to vunu fase allah engu to boto to vunu ki mogo bi malwamba wenu joga singbelen ki tindo ni muhammad sallallahu alaihi wasallam gamo de bozo dama ahmadiyya ni tindo de dare shiya ni tindo de dare ay mazbasi to mo bare ko tabas tindo de dare de kala wo goda na malwande wa wulle da nyin silana babale ba la ilaha illa allah kida ke la ilaha illa allah jam fara boto so sunna de na belebe ke kodum be de ke kodum be de ke kodum to mani anya le nyen de doga kafir wa ba la ilaha illa allah jama malwamba nyane mi dede biya sa wa da lazi to la ilaha illa allah na abe mo we de na kini be de la de ke bele bala nanufu eroni ku gutoro ela na kitemar ga banjade e soro pon yeletede no vitoro law e yena mblova yibe nemi do so na gba pele e soro de pebe konu me amula no globe mawune na ne alfa wa no wonu deka nya ba do e mpovode no wonu deka de nuka jio no wonu deka wala no bila me wa o ma no gbola ya tipe wa aw mi globe mawune wa alfa wonu deka le nya tipe gbogbolo mi dobe nemi brahma ne wo onu deka ne o wonu deka ame o leji bo la gbolonya tepe ame pocho mu leji o ma tese me no wa no no dobe ame yi leji nya tepe gbogbolo ade ne ya fun ha en tobe jile he ele gbolonya tepe ne npo gbolonya tepe ma vo ne npo wonu nwe ma vo vo mi be ma onu wo onu deka vo alfa won do me ame yi oji bo la gbolonya tepe ole ame o mu leji nya tepe gbogbolo ole fun le ko no onu deka do no wonu deka o keke no so social no no ne ya no so no so abi america ne ma te ve mi ne me le bro ma le vi o kenke ma o ne wo onu deka le nu keme o do la gbona ma o ma o ne wo onu deka le nya tepe me le tawhid me ne be va mene ne alhamdulillah mi ya ma te va mene no do ba me de wa o la izo ma bokwe ko wo zo ma bo de dia menye ati o ja ifunu agbe to ja ifunu entia mi be adu ho mi amido lanya enu ye mi le gbona ma wa maulad ma te wa mu enu de kale ajida dame o ma te va mene no ma o ne je mi anu e me gbe ha nya be ga puyo o mo la no samiro la no globe nya ge ke mi le glola ila mi nya me de kai بشيا طول لا إله إلا الله سنة طول لا إله إلا الله أحمدية لا إله إلا تربية كان لا إله إلا دونك أمريكا ميني نكنتيو مياك كمي لا إله إلا الله سبحان الله نوفينيو نو سي لا إله إلا الله غومها ولا نيا بمنيا مسيا مكي لا إله إلا الله يني ما وتوري أوري وبي لا إله إلا الله سبو ديك بمجي سبو نيا تيبي توا alors nous croit toi mais djena me de ko so ma wu ahmadiyya alo tijaniya ala me koto ke mi yo mi bolanya tepelo o jesi mi abe prophète be tepia dobe ame iva afia mi subo ke mi awo enyi nya tepe to enyi mi abe prophète sallallahu alaihi wasallam abe o ke mu yo ahmadiyya gba pele shi yakutowa mi musenya ko le gboro le mi abe prophète dia o lo prophète ame yime lo prophète re la subo abele ka mi abe va fia o ma te rejine no e gomo be menye la yi la gbogbo nyenya no to le imoto alo le yasime yo do kafiri ame yimenye malevio yele globe la yi la les ozon le ya wala gbogbo oku ya medekaya aw menye nene yo
menyine ne yo la ilaha illallah ken gbone o la nyi la ilaha illallah tode o de la wa senya wa gome o la zonde be doji o la we be don e la no la ko de le ma ogbo ma o de vimiano bien mo go bien malo wamba mo go bien malo wamba dazu won bien e berada rabiul awwal inge sinjeda la dasu wensi e soto sosil linna la sasi wala dasu wensi sifena sikina nyanna rawo ndizi esban sabalande muhammad sallallahu alaihi wasallam de maulidi eswurende ba lorena mele biyasi etinga wala kis ay sabuwa wala kis ay esdedan tin doni wa sallallahu alaihi wasallam ede girma weje botos badala de maulidi ede loro de jingare kama chochimba walla mbedene jamo belle bogo bonane en gode dani wa sallallahu alaihi wasallam de girma we dande bisa idan a chochimba walla de bisa dange de kabala do bevene de lili korozi bi boze de la andi muhammad sallallahu alaihi wasallam dange brozi bando bona chow saballe maulidi e sola da sita jamo ingal fawa zobe da bebem abige rabiu awwal kinki den berga balurandi muhammad sallallahu alaihi wasallam jamo bodo yuwure de ne to banoze la no ko do mobrose alfa na rufai sinje wali firin sese e roduba e rabiu awwal na e de wo funa na laga balurandi muhammad sallallahu alaihi wasallam alfa nozo walin dindinna balle le bonozo wo gon be kala no ko do mo na sese e rodu rabiu awwal e de wo funa na laga ndi muhammad sallallahu alaihi wasallam waze abla do gobiya maulidi landa annabi sallallahu alaihi wasallam de sinde jingarga min di bilayo wazana be momi yo yawe be laminini subhanallah ya suru poni tasda sike jamo no vitoro law ireti me kemila yo ne be rabi awwal won me e yemi an no video wa obo le du jijibe azan mi abe prophète sallallahu alaihi wasallam be jijibe azan obe reti ya oji obe le 12 valfa oke o fia mi abe subo ya o ma po tepe ke alfa o be nuso be le 12 yo ji mi abe prophète sallallahu alaihi wasallam o ma po e ya me yo le du mi abe prophète be jijibe azan o le globere ke church to le du ande bi isa toa vo mi abe prophète sallallahu alaihi wasallam e wu ande bi isa yemi be nyatepe vo me yo le du ande bi isa toa mi se ogbono be nyatepe ji ole azan ko jijibe ande bi isa be jijibe gbe o le dua nyatepe le nwa nyatepe me le nwu gbanwa enya vegun ameke be jijibe azan mi le dua entome do be jijibe azan sahabi gan om do be jijibe azan Abubakar, Umar, Uthman wa Ali om do be jijibe azan nkenti mi o mi le du et tongon date que mi so dare be mi le du mi abe prophète be jijibe azan date ame so ebe kube date won even mi le se vivi na ebe kuwa dobe enu yela joda mo domenye nunwe e bazan oduna allo fifia ameku ebe date yemi be le do azande ebe ku e joji na mia e gome ba mo mle se subo gome o mle se subo gome ma one vi mianu ma one yira mala vi de siade biele mo go bia malo womba bado sinjeda alfa wonyo yika nga wali feri mis mauludi bendi kinake ja kazo annabi sallallahu alaihi wasallam de maulidi bendi kinake ja kazo kada de don bozi sese e ba cha da wurin de ba lortin duna nane e ka ja da bela bide wure awo yuda bela bide wure alhamdulillah nyana wati sida da nan mala a da koyu e vene jingare kama tindo ne sallallahu alaihi wasallam abige rusole ede ele mona solide idi tinga de jingare ngele de dile tinga de jingar nang balaminyo ngele tinga le de dile de jingar na
to bella ina mun nyone bere ko ni sinjeda min dizi ane sallallahu alaihi wasallam de jingare kam isi de loro de jingare jamo won titil lan na mo bi de tange bota umbre patani sallallahu alaihi wasallam wo dos bi ve kazo e so wo dos yi fir ble ballan e suru ko ni de ko nyabane bir mo gobiye malo me be era bo bozi rab sallallahu kare dan mata si ero de bota si la kazo bu do bozi de bota be se ko seti jamo ben dulinya de zamana kana era wa besne won biere pata jingare yawa e sala de jingare fête des mères fête des femmes biya de jingare yana e silela de jingare alike do orna kere standine de na de jingare subhanallah era wa besne be de dulinya zamoze ba besne be de dulinya zamoze sinja bodo se su nyon malu wanni nyo wen nye dadi ni keda chichiringina nyo do nyoguti nyo wana si nyendi nye de loro de jingare tendo denga gizile kama logo nati malwande elewe gizi bukom betela sinje yijala wallan bedelo rude jingare wurende ba loro wala ne bare wallan be de yije de anniversaire subhanallah jamo be de kemal wonde mbeleyo wallahi be de kemal wonde mbele jamo so sede de zero to de chota kazo e rude ezi sitlatendo ya aljanna nozo fokete do vokro ne berto was fokete da sitlatinga do da aljanna dama don utur bodu ka jata na wawanti sota do dana wendi wando dana da tatale don utur bodu ka jana turwa du kon du suna jamo jalla lafiya da dalla lafiya solo da siriya jamo no vitu do law abelin kemi gbele vaya mauludiya malevio mejesi mauludio ne alfa de to enunya ya keleta mene etenyi docteur neva gbọ́dọ̀ be mauludu lia enya de kam ya biasi begbe kegbe oji mi abe prophet sallallahu alaihi wasallam ne yo data nami ne te yo data nami ya gbon mi agbọ́dọ̀ be eja wagba ne mi abiase bere amayi nto oji le data won ewo e ba anniversaire abe aw Abubakar Umar Uthman wa Ali abe yo lo prophet won owo e ba anniversaire be aw do owe gba lo prophet wuwa mauni fimiano eve kwano ve poni o le yo be maulidi be mi abe prophet be jiji bazan ko le dua ve poni o le ole funu ada enu ko le obe subo be nyia ne subo be nyede mi abe prophet sallallahu alaihi wasallam ke ba fiami subo ewe alo le defi obe mi abe propheta enu yo le wa e ya meje sentime wewa aji ewu enu si anu tembo ebejo mauni vimiano no vituro la egbola ponyonu kenyi elesro de pere ebe yeledu ebe mariage ba anniversaire yeledu ebe jiji gbebe anniversaire wala kpo de to gbeje vio musu vio ole ibaro me be yelodu o to ba anniversaire obe prophète ba anniversaire ole gbono be de menyi subo be nyi ewo to wade na be ya mi ay trozo abe vive blenene be nyono bazan be egeto bazan be de vieux bazan azan ke subole amobe egbe nono mi be kegbe mi odo be kegbe mi ya subo no mi abe khosiade enu yemi abe professeur sallallahu alaihi wasallam gbono be nya zan vano va jin kekere be nya zan me nya zan le ma ugbo ma woni fi mianu mo gobiye malo wamba eso be da qur'an da sese كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون خير أمة خرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله جماعة مدال فاو ولسي تونت نانيا نتي صوص داغلنا على أمواتيغنا ورازي إنجاس دلن دمفورنا كازو ديلم دم بن دمنا جوتا ديلم جسوتا سنا جماعة جسوا وتؤمنون بالله جماعة بو وليس سوى بو وليس سي بامبيز بو يويني ده كمال وننا ولا رفورنا كازو ديلم بامبيز بو يويني ده كمال وننا ولا وان بن ايرونا جوتا ديلم نغو وبلا لا شك امار ولا رفورنا لهيري ديلم
inga walla ruf wamben irna jute delam a dedezi ele de ke khayru umma amadu ali muhammad sallallahu alaihi wasallam dalo makene na jamo nyinige dedezi eso inga do mo dallan da mafur na kazo delam dembe da made jute mun biil da galala o mawati kana nam jamo be kebla yahudu wada boyur wen walla rufur wana al khairina boyur wen walla wambe rujute delan jamo nasara wada do bowe ama be dezi so la be dezi so bile so wazi wo folo donde muhammad sallallahu alaihi wasallam dal ummana do yozi birnga be dezi so dalan da mafur na kazo delam dembe na majute delam jamo shakhsiya do mama gor na madanne bu joma kala mo dose se e rokubon we ni enyi so na wembale bobote ala bu gombo joma kala mbedezi alfa wembale bobote abilege abi gon ma bu joma bele biyele ba do mo jo ko bon jo wenti tren pata wan matama na bu joma kala mo dose bobote ga webele kama mo jo ko bon tembele bote bele do mo jo alfa jo bu joma kala mo dose alfa wembale bobote kama mo jo alfa tembele bote abi de alfa ko bone subhanallah esone de ko jamane no vituru law mo gba yo mi le aya de mi le qur'ani me ebe miawu ande mo professor sallallahu be al umma ya miawu ewu amekotio no kentio ebe mi le gbe mi anu no mi le gbe na mi anu no enu ye mi nyowa eye mi le de gbe na mi anu no be mi wo enu ye nyowa npovo wa tu'minuna billah mi gba ho ma wujisi e go be no po juif o do me yahudu do me ola pa me ye o yo na wa no be no wonu nwi ola pa me yo le gbe wa no be ngba onu von ola pe nasaro do me che ola po ne ni vo mu ho ma wujisi eye na ma wo be de miao ande muhammad sallallahu alaihi wasallam be al umma ya mi ho ma wujisi nposu mi gbale yo mi anu no be nova alo mi le yo mi anu no bere mi abone mi awonu ye nyoa eye mi le gbe na mi anu no enu ye nyoa enu ye na mi wu al umma potio we won no vinyo mle globe enye epirova no gbono be amechichila daja nyi mi lona inti nimla mechichugboa enya ibele gbono ma nyimati kale jibe ela teblemu alo adaji yene ka alfa gan nyima ya alfa gba ko ma gbe alfa ya ela te daji aw mvana susu menamu dobe ame yuyo ba alfa kaka alfa gan nkanti bela daji do njate daji ejesi mawu ame yimu yo ba megalo togbe be nyimu yegbo echane mjesi mawu de eno anyi gbaji be didi mate daji wa nene me mi le zon ga popo ya ome aw mugobe maluwamba mazibu jo kale mo buku bonu jona eroko bonu jo na wang matina medezi se de tonda bubotowe kama mebe na radare ade ziso mebe na de beze alfa ko bonu bu jo makale medezi su wembele buboto woroze enye so amaje mo bele bidaga benundo esone ko nyamen jamo biyela zamana kin na bu jodanya zi mazi bu jodanya zi duko kezira da ara choga bani bungo da na da aluwongo simbaja wangu mayo ya aluwengeze na kekente biasa sedaja wongo do kuma bele jamo bawu ni wanja mazi susuwe abalungu mulin kwese kama bele abin joba zina alo kama aluwengeze ko jamo me jona be gom belana dona kere da baluwengeze ku na fulo biasa salu wongo do wese kama jamo binjo lakar wongo wote alu wongo da balo bijo kale biyele ba do be gom bilis abalu gabalu wanna zidana da bidon jong mat bijo yini jamo bele bitaga da dala sinji bijambu jonye zi womba bele be vena na burna basati wenki bele ba jambe bena womba bo na yiko na se bele bo mulimbam dikara la kartam bese bimbe zibla eruwe ni vena na burna eruwe ni de kena burna wo mulin weni wona yiko ya weni wona na burna era la karta bistana jamo mengeze
nyowe ni nyevena na buru belena ya nyowe ni nyevena yede yanda kena buru eradana anyo bonyo jodel nyombu na we ni wona yukuna ya we ni wona de darana jamo nyomulile amado de la karda jambu jonye zi we ni le wona yuko a wona de dare e ge ko bonena telasi le wo mulun ku bagana la bara de bambe zimo mulile esoro por yille tele no vito de la ne ole mile agboji ne mi ponyon no le puduru eto la home ba pele mayafi be la wumulo la be me kay be sronyi amesi me la do ahua me wala gloma sro be no kanchulo ne no vane mi no ne mi pon musu le to la home le puduru ke jo be sronyi nyon no eja wumo alo le po mo mi ma se gome do be le ke be la va be nyon elenya musu be ne to la home be japo o mi ma ti se gome le gbe be ga popo me amesi me le bususu be ame yonyi chito ame yonyi ame gan le mia domia wo yo le tafu ame dukuto ala me yo ndekpe me le wasiwa wo yo le tafu vo munye ne negbe munye ga popo si ga popo de sede me ejina jine no gado me mia pa ame yonyi wa me no wo ala me yo me ndekpe wa wala no tafu ame yonyi ame gan ala me ye chi lo wasi dobe o ke ndekpe me la si o no ve no afidi ole zu ame yinya ame ga alo le gbolo nya ko le gbode ntia mele me alo me wonu abenya o le tafie wan vo mo be susu me ele abe ame yo nya me go alo ame nyo chiwa o yo le ga popo de sia de o yo le tafu ame ya me ne bi vana me o me ne bi vana me o ma o ne fi miano ma o ne yira me sia me biele mo go bi mal womba de matre de ka gore yana dozole bawe ni bisana la kare e yudo ki tombu cheni tombu wen ga sodo doke ina bela sisi Sayyidina Ali radiyallahu anhu bogon bobozi e soziri de tolo wodose wa gad tonwan wodose arido bil qalil e sirumona e de soziri si sulukina e la yarada na chukoyo wen kaso wejelina ugobe malwamba adide de soziri takadalatanna jamo bodo chota chukoyo wen kaso wa vanyana en la nabi yarada dika bege sozirige abege sozirige kadade nyumbiro wa bedal la nyanyang barinyen be baga na des be kedo rojo chigo bogon basu chuyu be kedo rojo chigo bogon oba de sukuli yo be kedo do chigo bogon be bamma des be ballan ay tetananyo bedananya nyonye dendige wombi sowe jelinya nan zaso rido bil qalil mele jamo de no yesinje damele irada batade sozir takadalatan namu ba wuren digete weve esof chilimage eso tasmage eso lamadoge tomani ato hunu nyanye so ingenye dezi sisi eso wanjade na burnyojo binabila wa vanyanzai tolelo do balanya do nyana ma ba mar nyana tsimbanza nyambe zizabetale wembi so lesi zaina ada bisi jita zroze mugobalo ba wogen walo wana ba do nyabanya bena so wan venili di roze awa lezili di chuko yogo we jelinya babo dodo nko pollo ade nko bisinano yoyi doki ndosi soda al baraka madaja ya dasada chiko belebala bideke abalu we jelinya lidena nam bisinalo itibir roze nan lo zole se bododo nyamu yege nyamu wendena nan dosi daja soda al baraka ama ba ya dasada na boro ase wa jari de tasinya rido bil qalil mala jamo dana sodo lota bilege deri kira lota do jamo bilege na bebeze bile chawre la kazo esone ko nyamene na vitu do law ko biya sidna ali radiyallahu anhu bin ko yona be khosiya attaqwa e gbolo nya subo vonya ngo do meba gbolo be rido bil qalil be enuni ne mauna onu tukire na dakpe na mawo ni swasimena ehia dobe ne mauna onu tukuya o le jigan o mpo to ape na ma o tuku kebe na wolo bo gba le jigan mi agbobe o agbe ton toy ameva gbo
be il dit 10 000 connaît 10 000 là que on va do benao que be bava be muleji 20 000 ko o ma so ene walilahi mathalul a'la akpe dada le ma ugbo subo benyi nglobe le achupe tocha e wonyonu ne etro le mo dollar on ticha no be esro ne na organiso 10 000 na wa 10 000 na wa alo so gada si me na wa ngba so da table jiu ngba so e ga so de abedo wona ne alo sa la so ga so pu anyingba awo mo wona ne ho gat no ko be na wa de esro na wa khwele gbo wala glo mawne do albaraka mawne yira wala do gbera dita e wala glo mia to alo esro ni no gba jivide pe ni manyoa e la nyowu ne no wona yo nyebe ke esro so ga na wa ko be ga musubo wala so dangbe alo la so pu anyingba wo mo wona ne e gome be o chan o mdo na pe na enu tuku keme e mawdo soda simena o ya rido bil qalil e yena be no le da pe na mawu vituku ke be sona wa on to la vu o ma no pa me de to vituku ke la simena wa ola no so ola no si vivi gba ple nene nyonu e la siwo nyonu ke la siwa ola nya be mawu cha nyonu anao o ma no pa me de to ama no pa me de to esro ke la siwo la homeade esro ade e la wu ame poto be sro ame nyonu potio kele esro de pina me potio o ma po agbo nkentiu e rido bele koli egbe wala pa gbeto ele 10 000 da sime voilà no zuma o nkentiu be po ame o le hume ame o le keke oji ame o le moji ame o tu etage e mi voit 10 000 de la sime 10 000 ke la sime ame le ji 10 000 wa yadu le po tasi gabenya amede le malete le konji emilani o le ji nukel ele ji haya ele ji nukel subhanallah oyo omulele do ole la meseme ami ele ji de ne la te po ebe malete wala sona amede wala so ami abe la mesen sonne mjapo msana la meson mjapo ejibe miano da pe na mawu enu vituku ke be so da si menamia ne mi da pe ne ya ela yira no aji eye no ala trozo no gan enu henia le malevio do mewa mogobe malwomba bengez da tontana tanabla sir korona e serunari salala gejo evena pana ilo wo gon bele de salala kem bete botosen na momodo na bena be de salala de karawa na pana jamongo wogoni wurabe gobo ogoni feri wuro se mon zole baba na moko ka mo feze bako mo feze ngabazi wura jamo betizi era bogone iba sesi bo susi bakoina inga wana ronaru wogoni wen midi wuro ngba moda wana le wen midi ele geranga wuro jona jamo chukutu yo fe salala fe ele no zo doge logbo ko vude fere dare le kono wuro jo ogoni midi wuro ingoro go buche no wombo wuro si sogo amate sa ay ogoni firma sese ngede salala nyodol nak la bagunya becele musalala de ka mu yumo ndole ene ga dogo buche ne so o able dulinya da mo mutu mo jo so chine na are able wuro be de ma za so o kutu ba ko madodo to biyele ba nyene ga be la mo go mal wonde charnya de nyembe mra nyam bisina la kare yuna wombe nyanya ja so chine belena de bin vanyan za so wuro ko bane amanya lana be manu wa mo loro be kedo ro wa geje wa das loro ke fade manu wa das yo de da na wang bazi manu wo tilanyang me anyang me asa da wa zunyu wimbri dan de vezi esoro bon ene de kunya bane no vitu do lo ka senami be nya no vide ga de me gode de kape ko elesi eye be ko be ame ko to do godo subo eye de kai la sinya ebe ko fi obe nemku anyo na mu be efione ne wi ene ye yaku enyo na yo ye ojin keke dade ye ifio bo amo bi amo nova
be wadome de to de kabe iyati iyake me yile a eti ne yiku anyo na yu va toti on po wi hade o ko toti o boda de ya amiri atu bona e ya godem mule sin to chon e so ba lo le ke se cho e ba mamaji e ba do fia gboa iye gbolonya de do e to me na ifio mi ano vi kebe no wi be gode de ka ele isia ele bio ifio sebe de nyaka e be le gblone o ye ifio gblone be e va pombe konto be no wi ya be gode de ka ele siwa no kuwa no so be gode aso na yine ya chono choi ba mama jilo mi ano vi ya be kema me de o le nyecha ngba wuwa do be gode de ka ele si nyambe no wuma me de o le gode de ka mu le wasin to chon enti no nyi malevia ejibo la no chanku mekpo ola pa me yo chon wuwa ngba bususu be nye ewe nyi amememle to be yo ndi leke mu la sinyo chakpo be o ma kpo be amedo lia enu o lo gbo be mu la siwa enu ye mu le pati osia subo uto wala do akpe na ma o ba pe dada subo benyi subo benyi no nyale ke ko dana akpe na ma wa na gbe to wo nu na wa o la da pe ne ene mi abin gona sallallahu alaihi wasallam gulama man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah ama yimme dona akpe na gbe to ne be wo nu ne ma te da pe na ma wo o ma te da pe na ma wo ma oni vi miano biela mo gobia man womba de fa we de ka gori yemble kada de do go doza da masese malu wanne to kona muza de la dorozi alu wanja de jingare yawa wala rewa milnade jingare yawa wala rewa milnade be gil foro bu jokini nga sinjida de biyana de dele nasa anniversaire wa jamo bu jo fere bu jang mande asemi gili be on bidabo wana labaru wa wanda le da jamo be vekazo be da wole se de ge malu wamba be da wole se malu wata de daga dawe be da wole se alfa wa chona da jamo be labu wordo go doza da masese maluwan bade basulu wes bala no kudumo ne bide ke no kudumo yim e solo wono kudumo bang matitovu nunge e solo wono kudumo bazole kazoge bide ke solo wono kudumo yenna nyanda zulona adan zulo se solo maluwan ba no kudumo yim bo yozi bar nga bele bazawe tovu nunde nas na wombe be ke bo botana na bo yoze wombo zole maluwan de pa womba dan jamaluwan ko na bar nga bo yoze jamo banga bela se dane batane amada zulo se solo maluwan ba no kudumo tovonu roze e so walezi tovonu soleda bele bo farande bele balla me de tovonu de tom e so lezi bo bombe beza janja tovonu na bo botna bele bo jobe de folo do kama wo roze jahannama we ni minwe ama sir la watla se bala no kudumo de kabide ke tovonu roze ga don do se bala no kudumo asida do da ma fitina bele be de solon de te asida zolo so kozo e so ru poni lezi da fere e so ni de kunyomeni sinji bele da démission bi da matere sina so ceda on bi zena so da baraka manzulo jamo manami gabadiya suru ko ni cile da janna de dal fa ko bona be de nan ga be dal kidi woro de da mala asan ma ko dona baranga pata jamo so ceda we jamo bodu tuzi do lobo woro ay bodu tuzi do lobo woro suru ko de wakati ge ake dal jamo bada vanya labaru mazbada vanya labaru benzelinya do bosonya bobone ba fezi bola wuda jamo kanye genna tede genna abi mo nye dedan da karu wawe nye dedan da musuro ganyam vene jenje bombo nanya bado jamo ventilateur fay na burko go nyadam climatiseur fay na burko go nyadam fifini da ganyowe nyeri ke genna nyana nye detemere ade la kazo nye de climatiseur wangali wink ko nye dedan dana e soru poni yelle de bola ndala da kazo amma jamo bidallan kazo fa sai wimbi nyazo na binnana telega daga matibele e so ziri e so yili ikili dozo le jamo yim roba zole wa jamo da jamo kinki zize wasi kimla wasi babla se mu ba mu wa jamo da ga de ketele banjati umba badda ko ba wadanya wa belana umba nyadda sena wa belana bozole so bozole malwandi de pa bozole sunna telega danjade bideke ba belesi nyowa jamo da yim de ketele banjati e suru poni ene de kunyomeni
Quran we ve da se yawma yud he bla al Quran ogone eswure wende bayya jamo bawo kine kide imamuna jamo mina aya wodole o mi mambe zmo gona swure wende bayya jamo bawo nki na kide imamuna biela nyo chara nyade silenya zunge jamo na kirda bayya nya da gubon bilana bambandi lele nyende na irana to bonun da ga nyende na we buboti da ga nyende na we e so wal lezinya li chama nyala bele da kubon yo biela kubon de ba wentiga ba we ni se po de kala era ala raba melena nya tilile li nyende na rana kama li chama wore nye kubon de timbayya nya yo nyo imamu mu nye gebe de imamu mele bela ba kubon de wentiga ro sete ne bawo de kara furu bela se e so de medina ga banjade e so de yarga banjade e so da belemo wa sallallahu ala nabiyina muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.